Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел пирӗн пата хӑнана паян тавра пӗлӳҫӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Эдуард Бахмисов килме кӑмӑл турӗ. Ырӑ кун пултӑр, Эдуард Константинович. Мӗнле ыйтусем хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекураҫӑсем валли? Ыйтусем ҫакӑн пек ӗнтӗ. Эп хам Чӑваш Республикинчен те тӗрлӗ ҫӗрте пулса курнӑ ҫын. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш ыйту. Чӑваш Республикинчи чи ҫӳллӗ вырӑн хӑш районта вырнаҫнӑ? Ҫав таранччен кӑсӑклӑ ыйту ку. И тата иккӗмӗш ыйту. Юлашки вӑхӑтра пӗр вунӑ ҫул ӗнтӗ иртсе каять. Эпӗ тӗрлӗ ҫӗртре, тӗрлӗ районсенче ял историпе ҫыхӑннӑ уявсем ирттерсе ҫӳретӗп. Ҫавӑнпа та ман питӗ пӗлес килет, кунта пулӑшу ыйтас килет. Ҫак передачӑна куракансенчен пирӗн Чӑваш Республикинче чи ватӑ яла пӗлес килет, ҫавна ҫитсе курса пулӑшас килет ҫав яла. Ах, тӗлӗнмелле лайӑх ыйтусем хатӗрлесе килнӗ эсир. Эдуард Константинович, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем шӑнкӑравлама васкӑр пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ 57 29 56 шӑнкӑравлӑр тархасшӑн май пуррипе усӑ курса эсир пирӗн паянхи хӑнана хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Ҫапла вара калаҫӑва пуҫлатпӑр. Парнесене курас килет-ха чи малтан. Кӗсем ман парнесем мар, кӗсем эп ӗҫлекен проектсем. Парнесем ҫакӑн пек пулаҫҫӗ. Ҫак ыйтусене тӗрӗс хуравлакансене эп хам алӑпа туса пама ӗмӗтленӗ парне. Тӗлӗнмелле, тӗлӗнмелле. Эппин, ҫак вӑрттӑн систерсе хунӑ парнешӗн тупӑшӑва пуҫлатпӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эдуард Константинович 70 ҫул, шӑп та шай 70 ҫул каялла Патӑрьел районӗнчи Тури Чакӑ ялӗнче. Тури Чакӑ ялӗнче Эдуард ятлӑ чӑваш ачи ҫуралнӑ. Ӑҫтан тупса панӑ-ши 70 ҫул каялла ҫакӑн пек ят? Ӑна тӗплӗн каласан питехинче лайӑх пӗлместӗп. Эп шутлантӑр, хатте вӑрҫӑра пулнӑ, нимӗҫ ҫӗршывне ҫитсе курнӑ. Тен, ҫавӑнтан илсе килнӗ ҫак ята. Аҫӑр педагогикине астӑватӑп эпӗ. Вӑл вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулчӗ ҫапла вӗт. Ҫапла. Чӑн ҫӗре кайни нумаях та мар, ҫӗре ҫывхаратчӗ пуль. Вӑл шкулта нимӗҫ чӗлхи вӗрентмен пуль те? Нимӗҫ чӗлхи вӗрентмен, анчах та вӑл нимӗҫ чӗлхи юрататчӗ. Калаҫатчӗ те? Ну, ӑнланатчӗ. Ну, калаҫни питӗ илтме те, ну, питӗ ӑна кӑмӑл тӑватчӗ нимӗҫ чӗлхине. Пире те ҫав чӗлхене вӗрентме сунатчӗ яланах. Эдуард Константинович, эпӗ сире чылай ҫул пӗлетӗп ӗнтӗ. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне, хам та ҫав районтан пулнӑран астӑватӑп, эсир культура пайне, Патӑрьел районӗн культура пайне ертсе пыраттӑрччӗ. Тӗлӗнмелле илемлӗ, пысӑк культурӑллӑ, питӗ яка тӑхӑнса ҫӳрекен илемлӗ ҫамрӑк ҫынна астӑватӑп эпӗ. Культура ӗҫченӗ пулса ӗҫлесси ӗнтӗ вӑл малалла та тӑсӑлчӗ, сире асӑрхаса Шупашкара чӗнсе илчӗҫ. Ун пирки каярах калаҫӑпӑр-ха, анчах мӗн тӗлӗнтерет, эсир унччен шкулта физкультура вӗрентсе пурӑннӑ. Физкультура вӗрентекен мӗнле-ха вӑл культурӑна кӗрсе кайнӑ? Кунтан теп мӗн каласшӑн сире? Пӗрремӗш ҫакӑн пек ӗнтӗ. Эпӗ ӗнтӗ тӑван ялта икӗ ҫул физкультура учителӗ пулса ӗҫлерӗм. Ҫак ӗҫе эп Шупашкартан куҫса кайсах пуҫларӑм ӗҫлеме. Тӑван яла ӗнтӗ куҫса каяс терӗм. Ҫавӑнпа та ҫак учитель физкультура пулса ӗҫленӗ вӑхӑтрах шутлаттӑмччӗ яла мӗнле тирпей-илем кӳресси пирки. Ҫав ҫӑмӑл, ҫак ыйтӑва ҫӑмӑллатас тесе тӗрлӗ соревнованисене ирттереттӗмччӗ ял хушши тӑрӑх. Стадионра мар, ял хушши тӑрӑх чуптараттӑмччӗ, велосипедпа та ярӑнтараттӑмччӗ. Ҫав соревнование ирттерме, ирттерме ҫӑмӑлтарах пулма эпӗ ял халӑхӗнчен ыйтаттӑмччӗ урамсен тирпей-илем кӳме. Ҫак унта киле-киле мар япаласем выртсан ҫӳретчӗ, вут-шанкӑсем. Вара ҫакна ял халӑхӗ ӑнланатчӗ те. И вот ҫавӑнтан пуҫланса кайрӗ культура ӗҫӗ. Урамсене тирпей кӗресси эппин культура ӗҫӗ вӑл. Эп шула вӑл культура ӗҫӗ. Кашни ҫын ҫавна йӗркеллӗ вырӑна хурать тӗк, ӑна вӑл тытса пырать. Вырӑна хурса ҫапла те. Апла эсир ҫав тирпейлӗхе, халӑха ӗҫлеттереслӗхе Шупашкара та илсе ҫитернӗ. Малтан эсир 1990 ҫулта Чӑваш академи драма театрӗн директорӗ пулса тӑнӑ. Мӗнле шанса пачӗҫ ҫавна хӑвӑр ҫине, мӗнле илтӗр ҫав яваплӑха? Ну, ку саманта питӗ лайӑх астӑватӑп. Пӗррехинче вӑл шӑматкун, август уйӑхӗ ун чухне, эп культура ӗҫлетӗп, пырса кӗчӗ. Пырса кӗчӗҫ Чӑваш академи драма театрти артистсем, вӗсене паянхи пекех астӑватӑп, Ефим Никитич Никитин, Люба, Любовь Владимировна Федорова, Федорова Люда Латышева, Николай Гордеев пурччен те. Вӗсем кайма тытӑннӑ Улатӑр районне, Шӑмӑршӑ район витӗр кайма пуҫланӑ. Анчах та Патӑрьелӗсем машина ванса кать те манран пулӑшу ыйтма кӗреҫҫӗ. Эпӗ вӗсене вӗсен машине ремонт тума пулӑшу параймарӑм, ҫавӑнпа та каларӑм, тен, хамӑр машинпа, хамӑр Патӑрьел район культура машинипе каятпӑр. Рульне хамах тытса пырӑп терӗм, икӗ куна тухса кайрӑмӑр. Шӑмӑршӑ вӑрманӗ витӗр кайрӑмӑр Улатӑра. Ҫӗнӗ ҫеҫ ҫитмеллеччӗ. Вара ҫӗнӗпе ҫитиччен та вӗсем питӗ хитре тӑрӑ шыв юхса выртать, Бездна ятлӑ, Пасна чӑвашла. Ҫав хир, шыв хирне ҫитрӗм те, ну, Шӑмӑршӑ район тӑрӑх пынӑ чухне вӑрманпа пынӑ вӑхӑтра хӑйӑрлӑ ҫул, тусанлӑ, эпир ӗнтӗ пӗтӗм тусан айӗнче, машина шалтан пӑхсан тоже тусан айӗнче пек курӑнчӗ мана. Чарӑннӑ ку хӗрачасене, артистсене калатӑп, халӗсӗр ҫак ҫырма хирӗн анса тӑрӑшупа ҫӑлӑнма пултаратӑр, эп ҫав вӑхӑтра машина шалтан ӑшчиккине тасса кӑларатӑп тесе. Ҫак вӗсене питӗ тӗлӗнтерчӗ. Тӗлӗнтерчӗ те вара питӗ ӗнтӗ спектакльсене ирттернӗ вӑхӑтра питӗ пулӑшас терӗм. Халӑх спектакль курма вуннӑсенче киле пуҫларӗ те, эп калатӑп, август уйӑхӗ, эсир чӑваш хӗрарӑмсем, чӑваш ҫыннисем, мӗнле хатӗр, сирӗн картишсенче, пахчасенче те пурин те чечексем ӳсеҫҫӗ. Спектакль курма тӑтӑш килеймеҫҫӗ артистсем те. Мӗнле хатӗр ҫак чечексемсӗр килетӗр ҫак спектакле курма тесе халь. Каялла-каялла каялла ҫавӑрса янисем те пулчӗҫ. Хӑш-пӗрисем ыйтаҫҫӗ, мӗн, спектакль пулмасть, мӗншӗн каялла килетӗр? А вӗсем калаҫҫӗ, унта чечексӗр кӗртмеҫҫӗ. Чечек илсе кайма пымалла тесе каларӗҫ тет. Вара ҫак чечек айне турӑмӑр артистсене, ҫамрӑк вӗсем ҫак историне каласа панӑ пулнӑ Чӑваш академи драма театрӗнче коллективра каласа панӑ. Вара мана чӗнсе илчӗҫ те, но тӳрех килӗшмерӗм, пӗр пилӗк-ултӑ кӗтме лекрӗ. Вара Пилӗк-ултӑ уйӑх е Уйӑх, пилӗк-ултӑ уйӑх кӗттертӗм пуль те. Вара мана юлашкинчен Валерий Николаевич Яковлев чӗнсе илсен каларӗ, эсир килетӗр-и килместӗр ӗҫлеме? Халӑх кӗтсе ывӑнчӗ тесе вара ӗнтӗ ҫав ӗҫе килтӗм. Тӗлӗнмелле. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравлама тытӑнчӗҫ. Шӑнкӑрав итлесе пӑхар-ха. Тархасшӑн. Ҫыхӑнса пӑхар телекуравҫӑсемпе. Алло, итлетпӗр сире, эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр тархасшӑн. Ырӑ ир пултӑр. Пӗрремӗш ыйтупа ыйту ҫине калас теп. Чӑваш Республикинче чи ҫӳллӗ вырӑн Канаш районӗнчи Вӑрман ялӗ патӗнче. Эсир ӑна ӑҫтан пӗлетӗр? Таҫта вуланӑччӗ? Тахҫан шкулта вӗрентнӗччӗ. Эдуард Константинович, мӗн Шкулта тет-ши? вӗрентнӗ. Ҫавна итлесе пӑхар-ха. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, эп хам... Тӳрех ан калӑр хуравне. Хуравне тӳрех каламастӑп. Эп хам географ ӗнтӗ, нумай ҫак ыйтусемпе кӑсӑкланатӑп. Анчах та Чӑваш Республикин чи ҫӳллӗ вырӑн Канаш районӗнче мар, Канаш районӗнче вӑл чи ҫӳллӗ вырӑн Канаш районӗнчи чи ҫӳллӗ вырӑн. Ҫав районта. Ҫав районта. Ҫав районшӑн. Ӑнланмалла, шел пулин те, шел пулин те тӗрӗс хурав кӗтсе илеймерӗмӗр-ха халӗхе. Малалла кӗтетпӗр. Пирӗн икӗ ыйту телекуравҫӑсем итлесе юлчӗҫ пуль тетпӗр. Ыйтӑвӗсене е тепӗр хут каласа хӑварма та пултаратпӑр хӑвӑрт кӑна. Пӗрремӗш ыйту паллӑ ӗнтӗ. Чӑваш Республикинче чи ҫӳллӗ сӑртлӑ вырӑн. Ҫав вырӑна хӑпарса пӑхсан пӗтӗм Чӑваш Республики ывӑҫ тупан ҫинчи пек курӑнмалли вырӑн вӑл. Ҫаплах-ши? Пӗрремӗш ыйту. Иккӗмӗш ыйту. Юлашки вӑхӑтра ял уявсем ирттерсе ҫӳретӗп те ман ҫав тери пӗлес килет, ку куравҫӑсемшӗн те кӑсӑклӑ ыйту пулмалла пек туйӑнать. Чи ватӑ ял, Чӑваш Республикинчи чи ватӑ ял. Чӑваш ялӗ кӑна мар пулсан та вырӑс ялӗ, чӑваш ялӗ, урӑх ялӗ. Ҫавна питӗ ман пӗлес килет. Чӑваш Республикинчи чи ватӑ ял. Ҫавӑн ятне каласассӑн пирӗн паянхи хӑна Эдуард Константинович ҫав яла ҫитсе Пулӑшма хатӗр тӗрлӗ уявсем ирттерсе пама. Уяв ирттерсе паратех. Анчах уявӗ вӑл хӑнӑхнӑ йышши мар, чи авалхи, чи йӑла-йӗркесене йӑла-йӗркесемпе пулӗ тесе шанса тӑратӑп. Мӗншӗн тесен Эдуард Константинович вӑл чылай уяв авалхи йӑла-йӗркепе ирттерсе тӗслӗхсем кӑтартрӗ ӗнтӗ, хӑй те каласа хӑварчӗ. Каласа парар-ха телекуравҫӑсене юлашки вӑхӑтра ҫеҫ ӑҫта-ӑҫта мӗнле культура паркӗсем уҫрӑр. кану паркӗсем тата республика уявӗсем, акатуйсем ирттерме сӗнӳсем парса пулӑшрӑр. Ял уявӗсем тата. Ну, юлашки вӑхӑтра пурне те калас пулсан, паян пирӗн вӑхӑт та ҫитмест пуль. Ҫавӑнпа та кӗскен кӑна каласшӑн эп. Ну вот чи паллӑ уявсенчен пӗри, маншӑн те вӑл ял уявӗсем, Каҫал тӑрӑхӗнче, Тукай ялӗнче ирттернӗ уяв. Кунсӑр пуҫне Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗнче ирттернӗ уяв, хамӑн тӑван ялта ирттернӗ уяв 2007 ҫултах ирттернӗччӗ ӑна. Пирӗн ял ун ҫине 400 ҫул тултарнӑччӗ. 1670 ҫулта пуҫланса кайнӑ ял. Кунсӑр пуҫне Элӗк тӑрӑхӗнче, Етӗрне тӑрӑхӗнче ирттернӗ Шупашкар район тӑрӑхӗнче темиҫе ялта та пултӑм. Малый Сундырта кашни ҫул тенӗ пекех ҫавӑн пек ял уявсем ирттеретпӗр халь. Шучӗ те ҫук тейӗпӗр. Кунсӑр пуҫне пӗлтӗр 170 ҫул тултарчӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫурални. Ҫав тӑван ялӗнче питӗ пысӑк уяв тума ӗнтӗ пулӑшрӑм вӑй ҫитнӗ таран. Ҫав уявне ирттерме паркне турӑмӑр. Ман кӑтартас килет. Май пулсан хаваспах пӑхатпӑр. Ку мӗн пулать? Ку вӑл ҫак уяв вырӑнӗ, проекчӗ. Кӑна пӗр пӗлтӗр пуҫларӑмӑр тума, тусах пӗтереймерӗмӗр-ха. Пӑртак юлчӗ. Кӑҫал ҫав ӗҫе туса пӗтересшӗн. Тен, ӑнӑҫлах пулать пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Ӑҫта мӗн вырнаҫнӑ? Кӗскен те пулин тархасшӑн каласа Чӑн малтан вӗсен ҫакӑнта питӗ шкулпа юнашар музей картишӗнче йӗпе вырӑн. Ҫав йӗпе вырӑна типӗтес тесе Эп сӗнтӗм, район пуҫлӑхӗсене сӗнтӗм, питӗ хитре алӑпа алтнӑ пек техникӑпа алтса кӳлӗ тӑвас терӗмӗр. Ҫак кӳлне эпир ӑна Яковлев ячӗпех патӑмӑр. Кӳлӗ йӗри-тавра вара тӗрлӗрен те тротуарсем, ҫуртсем лартнӑ, курмалли вырӑнсем, чечексем лартнӑ, йывӑҫсем лартнӑ. Килекен хӑнасен аллеи пур, вӗсем йывӑҫ лартса хӑвараҫҫӗ. Ҫав йывӑҫсем патне кам лартни ҫырса хӑваратпӑр тата ытти те, ытти те. Ити хитре кунта, хитрисенчен пӗр вырӑн вӑл ҫак Тетюшский районта, Теччӗ районӗнче. Теччӗ районӗнче паянхи куна 16 чӑваш ялӗ. Вот ҫакӑнта Иван Яковлевич Яковлевич палӑкӗ пур. Ҫак палӑк хыҫӗнче ҫак 16 ялӑн ҫӳлтен, пӗлӗтрен ӳкернӗ фотографисен панорами ӗмӗтленетпӗр. Ӑна эпир тунӑ, халь вырнаҫтармалла кӑна. Фотографисем пур, баннерсем пур. Вот кӑҫал ҫавсене вырнаҫтарса ҫак яла килсе куракансем курччӑр, мӗнлерех чӑваш ялӗсем хитре вырӑнсенче вырнаҫнӑ ҫак панорама вӗсем паллаштарма пултарать. Мӗне кура ҫак ял чӑваш ялӗ иккенне пӗлме пулӗ пырса кӗрсенех? Пырса кӗрсенех ҫак чӑваш ялӗ ялне пулӗ тесе шутлама пулать ҫакӑнтан. Ытларах чӑваш ялӗсем вырнаҫнӑ ҫырма тӑрӑх. Ҫырма тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ юханшыв шыв ҫывӑхӗнче. Иккӗмӗш питӗ йывӑҫлӑ, йывӑҫ лартма юратать чӑваш халӑхӗ. Ял хушшинче те йывӑҫсем нумай, ытти ҫӗртре те йывӑҫсем нумай. Ку иккӗмӗш. Виҫҫӗмӗшӗ, ну, калас килет, ялта чӑвашла калаҫни. Эсир ҫак проекта тунӑ чухне ӑҫта акцент турӑр, ӑҫта палӑртса калас терӗр, кунта чӑваш йӑлипе пурӑнакан, ӗмӗртен чӑвашсем пурӑнакан ял иккенне кӑтартас тесе. Чӑн малтан, от пирӗн ӗмӗрех чӑваш халӑхӗ ӗҫчен халӑх, ҫӗр ҫинче ӗҫлесе пурӑннӑ. Кунтан эп тӑвас терӗм, ӗлӗкхи яла йӗркесене кӑтартмалли вырӑнсем, пир ҫапмалли вырӑнсем, пир типӗтмелли, ҫунӑ хыҫҫӑн пир типӗтмелли вырӑнсем, пир туртмалли вырӑнсем, вӑййа тухмалли вырӑн, унтан валаксем, шыв ӑсма анмалли вырӑнсем, ҫак пӗвене ӗнтӗ хӗрачасем кӗвентесемпе икӗ витре йӑтса ӗнтӗ шыв ӑсмалли вырӑнсем кӑтартнӑ, пулӑ тытмалли вырӑнсем тӑватпӑр кунта тата ытти те ытти те пӗтӗмпе чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ. Телеграфҫӑсене итлесе пӑхар-и? Алло, итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр тӑрхасшӑн. Ырӑ ир. Илте, итлетпӗр, илтетпӗр. Пӗрремӗш ыйту вопрос это хуравӗ тӗрӗсех калап пулсан. Улатӑр районӗнчи Суйкӑнпа Ҫӗнӗ Эйпеҫ хушши те пысӑк ҫӳллӗ вырӑн. Тавтапуҫ сире, эсир кам пулатӑр? Ятӑра пӗлесчӗ. Эпӗ Усимова Зинаида Дмитриевна. Саламлатпӑр сире, мӗншӗн тесен эпӗ Эдуард Константиновичӑн ҫуталса кайнӑ питӗнченех куратӑп. Хуравӑр тӗрӗс. Саламлатпӑр сире. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе пирӗн телевидени ҫак адреспа вырнаҫнӑ. А ҫак хуравлаканӗ хӑш ялтан пулчӗ, хӑш районтан? Ҫавна та пӗлесчӗ чӑнах та. Ҫавна пӗлес килет. Эп сирӗн яла пырса ҫак подарокне пама хатӗр. Парнене. Апла парнене пырсах парать. Эпӗ ҫуралса ӳснӗ Улатӑр районӗнчех-ши? Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче, Улатӑр районӗнче. Ӑнлантӑмӑр. Пурӑнатӑп Кукеҫ поселокӗнче. Ӑнланмалла. Эппин, хӑвӑр телефон номерне хӑвартӑр-хашӑн, хыҫҫӑн сирӗнпе ҫыхӑнать Эдуард Константинович парнине вара хӑйӗн аллипе ӑсталанине сирӗн пата ҫитсех Ак ҫакӑн пек калаҫса татӑлатпӑр. Эпӗ кӗҫех Кивӗ Эйпеҫ ялне каятӑп. Сирӗн те тӑвансем пур-и? Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче? Кун пирки, парне пирки эсир эфир хыҫҫӑн калаҫса та Вот ҫавӑнта пырса парнене сирӗн тӑван яла пырса, сирӗн тӑвансем парса хӑваратӑп, эсир унта пырсан ҫав парне илме пултаратӑр. Калаҫса татӑлтӑмӑр та тата тӗплӗнрех эфир хыҫҫӑн та калаҫса татӑлма пулӗ, мӗншӗн тесен пирӗн ҫӗнтерӳҫӗ телефон номерне хӑварать. Пирӗн тата хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр ыйту та юлчӗ, манса ан кайӑр. Тепӗр ыйтӑвне Пирӗн хӑна халь тепӗр хут каласа хӑварать, асӑрхаттарса тӑрхасшӑн. Манӑн ҫав тери пӗлес килет, хам те таврапӗлӳҫӗ пулнӑ май, эп ӑна шыраса тупаймарӑм-ха, мана пулӑшакансем кирлӗ кунта. Чӑваш Республикинчи чи ватӑ ял хӑш районта мӗн ятлӑ ялне питӗ пӗлес килет. Вара ҫав яла ҫитсе манӑн питӗ пысӑк уяв туса парас шухӑш пур. Ман та пӗлсе юласчӗ кайран. Вара пӗтӗм республика пӗлекен пулать ҫав яла. Ҫапла. Эпир пӗлсен те вара республикӑна та пӗлтерӗпӗр. Пирӗн пӗлтерме майсем пур. Эдуард Константинович, эсир ҫак Кӑнна Кушкинче уҫнӑ культура паркӗнче ҫеҫ мар, ытти проекторсенче те яланах палӑртса хӑваратӑр. Унта пир ҫапмалли вырӑн, кӗвентепе валак пуҫне пырса анса шыв ӑсмалли вырӑн, вӑя тухмалли вырӑн тата ытти те, тата ытти те. Анчах паянхи кун вӗсене туса лартма пулӗ. Вӗсем ӗҫлӗ ҫиха, пурӑнӗ ҫиха. Кам вӑя тухать паянхи кун? Е вӑл тахҫан та пӗрре пулӗ-и? Ял кунӗнче, таҫта, Акатуй вӑхӑтӗнче ҫапла ҫеҫ-и? Эп ҫакна каласшӑн. Ҫав япаласене тунӑ вӑхӑтра ытларах тӑрӑшатӑп ял халӑхне явӑҫтарма. Такамсем килсе тусан паччӑр ҫав япаласене, ҫав вырӑна. Ял халӑхпе тусан, ҫав ял халӑхӗ ӗҫленӗ вӑхӑтрах вӗсем уже пиҫсе ҫитеҫҫӗ, ҫак вырӑнта тӗрлӗ уявсем ирттересси пирки вара хӑйсемех шутлама пуҫлаҫҫӗ. Пиҫсе ҫитеҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсем хӑйсен тунӑ ӑсталанӑ, хӑйсен аллипе вӑйне хурса тунӑ япалана управа. Хӑйсем кӑна курасшӑн мар, тӗрлӗ ҫӗртрен килекен ҫынсене те илсе кайса кӑтартасшӑн, хӑйсен йӑли-йӗркисене кӑтартасшӑн, кӳршӗ ялсенчен пырса курмалла тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх, вот паянхи куна ҫав вырӑнсем ниҫта та пушӑ лармаҫҫӗ, яланах вӗсем ӗҫре. Ҫав тӗлӗнтерет мана. Ҫавӑнта сирӗн проекторсем пурӑннин тӗп вӑрттӑнлӑхӗ пек туйӑнать. Сӑмахран, уяв ирттерме пулать. Артистсене чӗн, сцена ҫине кӑлар, вӗсем темле йӑлине те туса кӑтартӗҫ. Анчах та эсир ялти артист пултарулӑхӗллӗ ҫынсене ҫеҫ мар, эсир кашни ҫынна явӑҫтаратӑр ҫав ӗҫе. Хӑйсене ӗҫлеттеретӗр, тӗпчеттеретӗр. Кунта ӗҫлени вӑл вӑхӑчӗ пӗр-икӗ, виҫӗ, тӑватӑ, пилӗк кун кӑна пырать. Ӗҫ вӑхӑчӗ ҫапла вӗт я. А чӑвашӑн йӑли-йӗрки вӑл ҫулталӑк тӑршшӗпех. Ҫавӑнпа та ҫак темиҫе кун ӗҫленӗ вырӑнта ҫулталӑк тӑршшӗпех тӗрлӗрен йӑла-йӗркесене кӑтартма ун шайӗ те пысӑк питӗ. И кунсӑр пуҫне, кунсӑр пуҫне ҫав вырӑна вӗт-ха пырса ҫӳрес тесен, чӑвашлӑха кӑтартас тесен чӑваш тумӗнчен пуҫламалла. Унта чӑваш тумне тӑхӑнмалла, чӑваш тумӗ ҫук пулсан ӑна тупмалла, ҫӗлеттермелле тата ытти те, ытти те. Чӑваш тумне тӑхӑнсан чӑвашла калаҫас килет. Чӑваш тумне тӑхӑнсан чӑвашла юрлас килет. Чӑваш тумне тӑхӑнсан манса кайнӑ ташсене те ташлас килет. Ҫапла вӗт-ха? Хӑйне хӑй ташланать те. Ташлаттарать те. Тӗлӗнмелле. Эсир ӑна чӑнах та ҫам пек курса ӗненни. Эпӗ хам курса тӑратӑп. Вӑл, сӑмахран, хӑш районсенче ҫам пек пулса иртрӗ? Ну, пур ҫӗрте те. Вот ӑҫта ҫав уявсем ирттернӗ, пӗр, пӗр ҫулхине даже ҫакӑн пек пуҫа пырса ҫапрӗ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ кӑна ҫавӑн пек япаласене тума пӗлтерет, пултарать-ши? Тен, ытти халӑх чӑваш халӑхӗпе танлаштарсан урӑхларах тӑвать-ши или тӑваймасть-ши тесе хам ирӗкпе кайрӑм Мари Республикинче Мари халӑх ялне кайрӑм та Мари халӑхӗ те ҫавах тӑвать оказывается тума юратать. Ҫавӑнпа та эп чӗнсех каласшӑн. Есть халӑх ҫав уявсене тӑвас текен ял Мана шыраса тупӑр, мана шыраса тупма ҫӑмӑл, ҫӑмӑл, йывӑр мар. Эп яланах пырса сире пулӑшма хатӗр. Халь юлашки вӑхӑтра ҫӳретӗп. Туҫи ятлӑ ял пур, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче, Туҫи. Эпир унта Марина Федоровна пултӑмӑр сирӗнпе, ҫапла ӗнтӗ. Халь вара ҫав ялта эпир тӑвасшӑн. Вот Туҫа ятлӑ ялсем пирӗн Чӑваш Республикинче 15 ял. Вот пӗр ҫак Туҫа ялӗнче, Йӗпреҫрен Туҫа ялӗнче, ҫак 15 ялран илсе пырса пӗр ял уявне 15 ял ӗҫченӗсене хутӑштарса уяв туса парас шухӑш пур. Апла вӑл ӗнтӗ республикӑри 15 Туҫа ялӗн уявӗ пулса тӑрӗ. Вара вӗсене кура ыттисем те хӑйсем патне ирттерес тейӗҫ те, вара вӗсем Мӑнкун ретӗнчи пек пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳрӗҫ. Вӑл питӗ лайӑх. Вӑл чӑваш культурине аталантарать. Тӗлӗнмелле чӗрӗ калаҫу пирӗн телекуравҫӑсем те хутшӑнсах тӑраҫҫӗ. Ҫыхӑнса пӑхар-ха телекуравҫӑпа. Алло, тен ыйту парасшӑн, тен тӗрӗс хурав калаҫӑр-тӑр-хашӑн ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Ҫыхӑну тӳрех йӗркеленсе каймасть. Сирӗн пата иккӗмӗш вопрос отвечать тӑвасшӑн. Тӑрхашӑн хурав кӗтетпӗр. Пирӗн Чӑваш Чӑваш Республикинче самый самый ватӑ ял Пӑрачкав районӗнче Тихомиров ялӗ. Эсир ӑҫтан пӗлетӗр-ши? Пӑрачкав районӗ, Тихомиров ялӗ. Миҫемӗш ҫулта пуҫланса кайнӑ астӑватӑр? Мӗншӗн ун пек шутлатӑр? У нас тумастӑп. Астумастӑр пулсассӑн миҫемӗш ҫулта йӗркеленсе кайнине танлаштарса пӑхмалла вӗт-ха. Хальхи хурава йышӑнма пулать-ши вара, Эдуард Константинович? Хальлӗхе хурава йышӑнсах каяймастӑп. Мӗншӗн тесен ман пӗлес килет, миҫе ҫулта пуҫланса кайнӑ, мӗнпе ҫыхӑнтаратӑр ӑна эсир? Енчен те ҫак хурав тӗрӗссине эпир эфир хыҫҫӑн ӑнланса илтӗмӗр пулсассӑн, тӗрлӗ ҫӑлкуҫсене пӑхса, вара ҫак телекуравҫа та сирӗн парне туса парас парне туса парас пулать. Телефон номерне хӑварасса шанатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑ. Тархасшӑн хӑвӑр телефон номерне хӑварсамӑрччӗ. Эпир калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Пирӗн хӑнана эсир хисеплӗ телекуравҫӑсем ыйтусем пама пултаратӑр. Уҫӑ эфирта ларнӑ май ирӗк пур. Мӗн ыйтас килет? Тен, хӑвӑр патра эсир пӗр-пӗр чӑваш уявӗ, ял уявӗ е пӗчӗк акатуй туса ирттересшӗн, тархасшӑн сире пӗтӗм сӗнӳпе пулӑшма пултараканни Эдуард Константинович Бахмисов. Эдуард Константинович тин кӑна асӑнса хӑвартӑр эсир Йӗпреҫ районӗнчи Туҫа, Туҫи ялӗнче уява хатӗрленни пирки ял уявне тума. Йӗпреҫе ҫитрӗмӗр пулсассӑн, эппин, Йӗпреҫри Йӗпреҫ поселокӗнчи Уҫӑ тӳпе айӗнчи музея та ҫитсе килер. Юрать-и? Уҫӑ тӳпе айӗнчи музей ӗнтӗ вӑл тин йӗркеленӗскер мар, телекуравҫӑсем пӗлеҫҫӗ ӑна. Анчах та ӑна юлашки вӑхӑтра ҫӗнетсе улӑштарчӗҫ. Ҫавӑн ҫинчен пирӗн сюжет та пур. Эдуард Константиновичпа эпир унта кайса килтӗмӗр. Мӗншӗн тесен Эдуард Бахмисов ҫав проектӑн авторӗ каллех. Пӗрле пӑхса илер-ха, тархасшӑн. 1980 ҫултанпа Йӗпреҫри уҫӑ тӳпе айӗнчи этнографи музейне чылай турист килсе курнӑ. Ҫав шутра чикӗ леш енчен те пӑлхарсем, турккӑсем, нимӗҫсем. Юсаса ҫӗнӗ хӑт кӗртме тытӑниччен кунта вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр варринчи хура пӳрт, ҫирӗммӗш ӗмӗрти вӑтӑрмӗш ҫулсенчи хура мунча, ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи тимӗрҫӗ лаҫҫи, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи ҫил арманӗ пулнӑ. 19-мӗш ӗмӗртен пуҫланать пирӗн кунта музей. Вӗсем пирӗн мӗнпурӗ кунта тӑватӑ памятник, культура памятникӗсем. Вот вӗсене те кӑҫал юсарӗҫ пирӗн. Ҫав тери интереслӗ япаласем хутшӑнчӗҫ кунта пирӗн музейра. Ҫавӑнпа та шанса тӑратпӑр пирӗн патӑрта туристсем ытларах килессе шанатпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ уявсем ирттерессе шанатпӑр, мӗншӗн тесен кунта питӗ интереслӗ сцена турӗҫ. Ташласа юрламалли вырӑн хальччен ун пек вырӑн курман та эпир, пирӗн районта ун пекки ҫук. Музей тӑрӑх курса ҫӳренӗ май ӑнланатӑн. Ку иртнӗ ӗмӗрсене сӑнарлакан пысӑках мар чӑваш ялӗ. Малтанхи ҫуртсем ҫумне ҫавӑн пекех тырӑ ҫапмалли вырӑн, йӗтем, пир юпи, пир вырӑнӗ, сак тавраш, ача-пӑча вылямалли, пӗрле пухӑнса тӗрлӗ ӗҫе вӗренмелли лаптӑк, икӗ хутлӑ кӗлет, хӑйне евӗр хӳтлӗх карти тата ытти хуралтӑ хӳме хутшӑннӑ. Пушар е хурал каланчи те пур. Вӑл та авалтан кашни ялтах вӑрӑ-хурах килсе тухасран, хӗрлӗ автан алхасасран сыхӑ тӑма кирлӗ пулнӑ. Проект авторӗ республикӑра тата ун тулашӗнчи йӑхташсем патӗнче авалхи йӑлапа уяв вырӑнӗсем тума пулӑшакан Эдуард Бахмисов. Вӑл иртнӗлӗхе паянхи кунпа ҫыхӑнтарма, мӑн асаттесен йӑлисене ҫӗнӗ вӑй парса чӗртме пӗлет. Акӑ вӑл пире ҫамрӑк мӑшӑрсем туй ирттермелли лаптӑкпа паллаштарать. Пӗр енче кӗр енчен, тепӗр енче каччӑ енчен тӑвансем тӑраҫҫӗ. И шалта ҫак тӑвансен ашшӗ-амӑшӗсем ҫӳлте тӑраҫҫӗ. Вӑт пӗрлешӳ пулчӗ. Ӑнлантӑр-и? Вӑт ҫавсен япаласене шута илсе ҫак кӗтесе тутарттарма тӑрӑшрӑм тейӗпӗр ӗнтӗ. Тимӗрҫӗ лаҫҫи ҫумӗнче лаша таканламалли ятарлӑ вырӑн. Ӑна тума ку ӗҫе аван пӗлекен ҫынна шаннӑ. Вӑл тӗп подрядчиксен пуҫлӑхӗ Владимир Максимов. Яланах чӑваш ялӗсенче тимӗр лаҫҫисен ҫумӗнче ӗнесене, лашасене, чӗрнисене пӑхмалли вырӑн тунӑ. Вӗсене яланах ялти тимӗрҫсем пӑхса тӑнӑ. Ку вӑл пирӗн ӗлӗкхи лаша чӗрнисене тасмалли, таканламалли вырӑн. Вӑрӑм хӳме ҫумӗпе Эдуард Бахмисов вунпилӗк ӳпле лартасшӑн. Вӑрман касакансен, утӑ ҫулакансен, кӑмпа пуҫтаракансен, пулӑҫсен. Виҫӗ ӳпли хатӗр те. Унта пулмалла вӗллесем, унта пулмалла хурт пӑхнӑ ҫӗртре усӑ куракан хатӗрсем пулмалла, пылтан пыла мӗнле туса илнине кӑтартмалла, ҫав туса илнӗ пыла мӗнле хӑнасене ҫитермелле, килсе куракансене мӗнле ӑна ӗлӗк ҫинӗ тӑмран тунӑ тирӗкре ярса парса ҫӑкӑрпа пуҫса ҫинӗ, кайран ҫав пылран тунӑ тӗрлӗрен шӗвексем, кӑрчамасем, пыл сӑрисем тунӑ, ҫавсемпе хӑнасене кӗтсе илсе ӑсатса ямалли вырӑн. Иккӗмӗш ӳплере пулмалла эп шутлантӑр ӗнтӗ, ҫак Йӗпреҫ районне характерный пулмалла вӑл кӗтӳ ачисен. Татрӗҫ ҫапла вӗт. Унта мӗншӗн тесен вӗҫӗ-хӗррисӗр каласа пӗтерме ҫук, вӗҫӗ-хӗррисӗр итлес килет тата сире. Театр пирки каларӑмӑр. 1990 ҫулта эсир Чӑваш академи драма театрӗн директорӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ та унта сире тен тӑвӑртарах пулчӗ-и, тен анлӑрах ӗҫлес килчӗ сирӗн культурӑпа. Вара сире йыхравланӑ Чӑваш наци музейӗн директорӗ пулма 1994 ҫултанпа унта эсир чылай ҫул ӗҫлерӗр. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ патшалӑх ӗҫӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра ялсем тӑрӑх ҫӳресе ҫакнашкал йӑла-йӗркене вӑратса, манӑҫма памасӑр ҫӗнетсе тӑратма ӗнтӗ вӑхӑт ҫитсе пымастчӗ пуль. Тен, эсир наци музейӗн директорӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра хана чӑннипе каласассӑн ӗлкӗртӗр ҫапла. Тӑван ялта терӗр Патӑрьел тӑрӑхӗнче 2007 ҫулта чи малтан тӗлӗнмелле ял уявӗ ирттертӗр. Шел, телекуравҫӑсене кӑтартаймастпӑр халь, анчах та эсир сӑмах вӗҫҫӗн каласа пама пултаратӑр. Мӗнрен пуҫарса ятӑр ҫавна? Мӗнле кӑсӑклантарса ярса пуҫтартӑр халӑха? Салтавак мӗнре? Чӑваш наци музейӗнче ӗҫлеӳҫне эпир паянхи кун, 12 февральте, Чӑваш наци музейӗ пуҫланса кайнӑ кун, ҫуралнӑ кунӗ. Пурне саламлатӑп ҫавӑнпа. Эпир ун ҫине турӑмӑр ҫак кунне уявларӑмӑр. Парнесем илсе параҫҫӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе наци музейне. Ҫав парнесем кашни ҫул хутшӑнса пыра пуҫларӗҫ. Ҫав парнесен панисене шута илсе вӗсене шыраса тупмалла парне мӗнесене экспонатсене. Эп вара тӑван ялта шутларӑм уяв ирттерме ҫав уява кашни йӑхӑн илсе пымалла вӗсем мӗнпе мухтанма пултараҫҫӗ хӑйӗн ӗҫӗ пурнӑҫӗнче, мӗнле экспонатпа, мӗнле ӗҫ хатӗрӗсемпе, ҫавсене илсе тухса кӑтартса эп вара шутларӑм, ҫак экспонатсене Чӑваш наци музейӗнче упрама та пулать. Хӑш-пӗр яласем ҫуккӑ музейра. Ҫавӑнтан пуҫласа кайрӗ ман шухӑш тӑван ялра уяв ирттересси. Вара унта эпир йӑхсене шутларӑмӑр, кунта мана пӗтӗм ял халӑхӗ пулӑшрӗҫ. Ял уявӗ питӗ вӑйлӑ иртрӗ тейӗпӗр. Килте вӑл кун никам та ларакан пулмарӗ. Йывӑр утса ҫӳрекенсене те лашапа лартса илсе пычӗҫ, астӑватӑп. Пурне те чӑвашла тумлантарса кашни халӑх, кашни ҫынна сӗтел хушшине лартса чӑвашӑн йӑли-йӗркипе мӗнрен пуҫлаҫ апат ҫиме, сӑра кам ӗҫтермелле, ҫӑкӑрне камӑн касмалла, чӑн малтан тирӗкрен камӑн шӳрпене ӑсса ҫимелле тата ытти те ытти те. Ҫав вӑхӑтра ача-пӑчасем мӗнпе мӗнпе занимать тумалла ача-пӑчасене, ваттисен мӗнле ертсе пымалла. Ваттисене мӗнле сума сумалла, сума хисеплӗ вырӑна лартмалла. Ваттисем мӗнле стиль пуҫлӑхӗ пулнӑ май вӗсем мӗнле сӑмахсем каласа пилленисене ҫавсемех кӑтартса пама Тӗлӗнмелле пулчӗ вӑл. Халь те манӑҫми Эдуард Константинович астӑватӑп тата кашни йӑх хӑйӗн тумӗсемпеччӗ. Мӗнле калас-ха, ҫак йӑхӑн ҫавӑн тӗслӗ кӗпесемпе Пирӗн Патӑрьел районӗнче вӗт-ха икаркӑллӑ кӗпесем тӑхӑнаҫҫӗ хӗрарӑмсем. Тӗрӗс калатӑр кӑна. Ятне ҫӗлетнӗччӗ пуль ҫав кӗпесене. Арчаран Кашни йӑха ҫавӑн пек ӗнтӗ панӑччӗ, шухӑш панӑччӗ. Май килсен хӑвӑр суйласа тупӑр ҫав кӗпе тӗсне и ҫав кӗпе ҫав кӗпесе ҫав тӗспе ҫӗлеттерӗр тесе. Кайран мана пӗлтереҫҫӗ, магазинта уже пусма ҫитмен, шыраҫҫӗ пусмана ытти ялсенче, район центрӗнче. Тӗлмелле-ха. Тӗлӗнмелле, халӑх вӑраннӑ. И ӑна эпир тунӑ эпир пӗр пус укҫасӑр, пире спонсор укҫи те кирлӗ пулман, ыйтман та эпир ӑна. Апат-ҫимӗҫне магазинтан илмен, пӗтӗмпех килте пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫпе ирттернӗ уява. Хамӑр валли хамӑр тунӑ уяв. Мӗнле авалхисем, авалхи пирӗн асатте-асаннесем илемлӗ пурӑнма пӗлнӗ иккен. Ҫавна чӗртсе тӑратни-ҫке-ха ку. Пирӗн телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравлаҫҫӗ. Эфир вӑхӑчӗ нумай юлмарӗ пулин те ҫыхӑнса пӑхар-ха телекуравҫӑпа. Алло, итлетпӗр сире. Тепӗр ҫул иртсе унтанпа Красноармейски районӗнчи Тусай ялӗнче ял 600 ҫул тултарнине ял уявӗ ирттерчӗҫ. Эпир унта Вӑрнар районӗнчен ҫав уява чӗннипе уява хутшӑнтӑмӑр. Ҫав Тусай ялӗ мар-ши чи ватӑ ял. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Кайран шухӑшласа пӗтӗмлетӗпӗр. Ҫапла, Эдуард Константинович, эсир республика кунӗсене ирттерме те, хамӑр йӑласемпе ирттерме пулӑшатӑр. Ҫитес вӑхӑтра ӑҫта иртӗ тата эсир явӑҫатӑр-и ҫав ӗҫе? Вунтӑххӑрмӗш ҫулта республика кунӗ иртмелле Улатӑр районӗнче. Ӑна Улатӑр районӗсем суйласа илчӗҫ Кивӗ Эпеҫ ялӗнче. Эп кунта хатӗрлесе патӑм вӗсене ҫав Кивӗ Эпеҫӗн уяв ирттерме вырӑн проектне. Акӑ вӑл ҫакӑнта ҫырса кӑтартнӑ пурне те уҫса кӑтартам-ха. Аха. Акӑ Пӗр минут хушшинче йӑлтах кӗскен те пулин, мӗн те пулин каласа ӗлкӗртӗр-хашӑн. Акӑ ял пулать унта. Вӑл пулать парк культуры. Унта сен Улатӑр районӗнче виҫӗ халӑх пурӑнать. Вырӑс, чӑваш, ирҫе халӑхӗ пурӑнать. Эп ҫак проектра шута илнӗ виҫӗ халӑхӑн йӑли-йӗркисене шута илсе вӗсен картишсем пулаҫҫӗ, юрламалли ташлама вырӑнсем пулаҫҫӗ, тата ытти те ытти те ача-пӑча вырӑнсем пулаҫҫӗ, суту-илӳ вырӑнӗсем пулаҫҫӗ, тата ытти те пулаҫҫӗ. Тепӗр икӗ эрнерен эп унта тухса каятӑп пурӑнмаллах. Ял халӑхне пулӑшмалла ҫак ӗҫе тума. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, Республика кунӗ питӗ ҫӳлти шайра иртет пуль ҫак Кивӗ Эпеҫ ялӗнче. Эсир хутшӑнатӑр пулсан, эсир ертсе пыратӑр пулсан ҫав ӗҫе эпӗ иккӗленместӗп те, вӑл ҫӳллӗ шайра иртесси пирки. Мӗншӗн тесен эпӗ пӗрре мар курнӑ, эсир хавхалантарса янӑ халӑх мӗнле ӗҫленине, мӗнле уявланине. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ темелле пӗтӗмлетсе, паянхи калаҫӑва пӗтӗмлетсе ҫакна калар. Чӗнӗр Эдуард Константинович ҫакӑн пек вут пек ҫунса тӑнӑ чухне йыхравлӑр ӑна хӑвӑр пата, аса илтертӗр вӑл сире хӑвӑр вырӑнти йӑла-йӗркесене, асаттесен, асаннесем пурӑннӑ мешехесене, Вӗсене эпир ачасене кӑтартар, ҫамрӑксем астуса юлччӑр, малашне те хамӑр йӑлапа илемлӗ пурӑнсассӑн пирӗн пурнӑҫ илемлӗ пулӗ тата туристсем те килсе курма ӳркенмӗҫ пирӗн пата. Ҫакӑншӑн ӗҫлет те пирӗн паянхи хӑна Эдуард Константинович Бахмисов. Вӑй патӑр сире яланах кашни ӗҫӗрте. Тавтапуҫ сире. Тавах вӑхӑт тупса пирӗн пата килнӗшӗн. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем.